Sóttvarnalæknir segir að takist að ná tökum á kórónuveirusmitum verði fljótlega slakað á hömlum innanlands. Hann segir landamæra aðgerðir verða endurskoðaðar eftir 1 til 2 vikur. Heilbrigðisráðherra segir togstreitu skapast í samfélaginu ef ekki næst að sætta ólík sjónarmið í aðgerðum vegna COVID-19. Samráðsfundur stjórnvalda og hagsmunaaðila var haldinn í dag. Frakklandsforseti hefur boðið Alexei Navalny, helsta andstæðingi Rússlandsforseta, alþjóðlega vernd. Navalny liggur meðvitundarlaus og þungt haldinn á sjúkrahúsi í Síberíu. Grunur leikur á að honum hafi verið byrlað eitur. Hækkun atvinnuleysisbóta leiðir ekki til aukins atvinnuleysis að mati hagfræðins sem segir málefnið stærstu efnahagslegu áskorun stjórnvalda. Gríðarmikil aurleðja safnaðist við bakka Hvítár í Borgarfirði eftir að hlaup varð í ánni úr lóni við Langjökul. Hlaupið orsakaðist af bráðnun jökulsins. Gott kvöld, landamæraaðgerðir verða endurskoðaðar eftir 1 til 2 vikur, segir sóttvarnalæknir. Þeim þurfi þó að halda áfram. Hann telur að fljótlega verði hægt að slaka á hömlum innanlands. Innanlandsmitin voru 2 í gær og hafa verið 2 til 4 daglega síðan á sunnudaginn. Sóttvarnalæknir segir að ekki myndu koma óvart að næstu dagana greindust nokkur smit. Sér sýnist smitrakningateymið hafa náð utan um þetta og tekist að stöðva ný smit. Og við erum með rakningu og greiningu. Veirugreiningu í kringum þessi tilfelli þannig að vonandi förum við ekkert að fá neina stærri hópsýkingar. Þannig að við þurfum að gæta áfram vel að öllum varúðarráðstöfunum hér innanlands og vonandi tekst okkur að ná bara mjög góðum tökum á þessum innanlands smitum þannig að við getum fljótlega farið að slaka frekar á hömlum hér innanlands. Ég held að það sé svona það sem í pípunum núna. Hann segir orð sín undanfarið að landamæra aðgerðir þurfa að vera eins og þeir eru núna í einhverja mánuði eða ár vera á miskilningi byggðar. Það er ekki það sem ég hef sagt heldur að það þurfa að vera einhvers konar takmarkanir og einhvers konar aðgerðir á landamærunum. En eins og annað sem við erum að gera þá þarf það að vera í sífældri endurskoðun og svo er einnig um þessar aðgerðir. Ríkisstjórnin hefur sagt að þessar aðgerðir fari í endurskoðun eftir 1 til 2 vikur og það er nokkuð það sem að Það sama og við höfum verið að tala um. Virkusmitin eru miklu fleiri á landamærunum núna en var í júli eins og sagt var frá í fréttum í gær. Og það kannski erfitt að benda á einn þátt en kannski augljósast að dæmið það að það er faraldur neri vexti erlendis í öllum löndum. Þannig að það er fleiri sem eru að smitast og við erum að sjá náttúrulega marga sem eru með lítil sem engin einkenni. Ríkissaksóknari hefur gefið út fyrirmæli um sektarheimildir, brot á 2-metrareglunni og grímunotkun. Ef skipuleggjendur starfsemi tryggja ekki 2 metra milli fólk sem ekki deilir sama heimili, eru sektir 100 til 500 þúsund. Sama sektarfjárhæð er til þeirra brjóti reglur andlitsgrímur. Sektam á einstaklinga sem ekki nota andlitsgrímu þar sem það á við 10 til 100 þúsund krónur. En ekki er búist við að beita þurfi sektum. Ég á ekki vona á því. Þetta í frekar afmörkuðum aðstæðum þar sem að grímunotkun er skylda. Það er að segja í almennum samgöngum við lengri ferðum. Og ég hef bara hefingu að trúa því að þetta verði og við höfum allavega fengið þær upplýsingar bæði frá ferjónum, innanlandsfluginu og frá strætó að það sem þetta er að þá virði fólk þetta bara almennt og það hefur ekki komið til neinna vandræða. Farþegar sem komu með Norrænu í morgun tóku nýjum sóttvarnareglum af æðruleysi og sýndu þeim skilning. Svæðistjóri Smyrilæn segir hins vegar að afbókunum rigni inn. Aðeins þriðjungur þeirra farþega sem von var á Keflavíkurflugvelli í gær lét sjá sig. Norræna lagðist að bryggju á Seyðisfirði í morgun í fyrsta sinn eftir að hertar skimunarreglur voru settar. Ekki virtu allir farþegar sóttvarnareglur heldur fóru beina leið í kjörbúð. Lögreglan hafði afskipt af þeim fáu sem þetta gerðu, en fólki virtist ekki að vátta sig á reglunum, engu að síður fengu allir farþegar leiðbeiningar. Menn bregðast náttúrulega misjafnlega við þessu, þau stuttu fyrirvari, mjög stuttu fyrirvari sem kom á þetta, þannig að menn taka þessu með jafnaðargeði, sína þessu skilning. 200 farþegar komu með Norrænu, en Agnar segir að eitthvað hefur verið að farþegar hafi farið frá borði í Þórshöfn í Færeyjum á leið hingað. Nú svo rignir inn afbókunum núna, við fengum inn 1000 afbókanir í gær. Þeir farþegar sem fréttastofan ræddi við tóku nýju reglunum með jafnaðargeði. The difficulties are necessary and we think we will manage it. Get
and we hope that we will have wonderful 2 weeks here in this wonderful country. What we think of these 5 days, I think it's necessary. So it disturbs a little bit our plan for visiting Iceland, but I think it's a good thing. We have to avoid that corona is spreading, so no problem. And for me, yes, it is no problem to stay 5 days here. It is a little bit time for me. For me there's no problem. Agnar Sverrisson segir reglurnar hafa mest áhrif á haustumferðina. Venjulega komi þéttsetnar rútur í 3-daga ferð sem fari firðina og í Mývasveit. Farþegarnir gistu um borð í Norrænu og séu síðan bara í rútunni og því hægt að líta á dvölina sem sóttkví. Okkur finnst það, við erum ekki sammála sóttvarnar yfir öldum með það og það víst þeir sem ráða. En við höfum átt mjög gott samstarf. Við sóttvarnar yfirvöld og heilbrigðisstofnun Austurlands og lögregluna hérna á Austurlandi. Nokkrir þingmenn sjálfstæðisflokksins eru mjög gagnrýnir á aðgerðir ríkisstjórnarinnar sem kynntar voru á föstudaginn. Þetta segir formaður þingflokksins sem vill að Alþingi skoði hvort aðgerðirnar séu nauðsynlegar og gangi ekki of langt miðað við tilefnið. Sigríður Á. Andersen segir ótækt að jafn viðamiklar og ótímabundnar aðgerðir séu ákvarðaðar með reglugerð án aðkomu þingsins. Flokksbróður hennar og formaður þingflokksins segir gagna því að þingi fjallum slíkar ákvarðanir, annars vegar til þess að kanna hvort lagaheimildir séu nægilega skýrar, ekki síst ef aðgerðir eigi að standa mánuðum saman. Þá held ég að það sé ljóst að þingi verður eiga aðkomu að því. Síðan auðvitað þarf þingið líka að taka umræðu það í samhengi við þessar aðgerðir sem bæði verið að grípa til núna og kann að koma til að grípa verið til í framtíðinni. Hvort að þær eru nauðsynlegar og gangi ekki of langt miða við tilefnið. Hann segir að þegar þingi komi saman verði að fjalla hvernig haga í reglusetningu á þessu sviði til frambúðar. Var mikil óanægja innan þingflokks sjálfstæðisflokksins með þessar ákvarðanir sem ríkisstjórnin tók? Þá til dæmis vísa ég skoðana Sigríðar Andersen. Já, það er alveg ljóst að það eru ýmsir í þingflokknum sem hafa verið mjög gagnrýnir á þessa síðustu aðgerðir. Það hefur verið tiltölulega góð sátt hvernig stjórnvöld hafa haldið á málum fram að þessu. En ég get alveg staðfest að það eru fleiri en einn og fleiri en tveir og fleiri en þrír í þingflokki sjálfstæðismanna sem hafa efasemdir það að gerirnar síðastliðin föstudag hafi verið nægilega vel undirbyggðar. Sóttvarnalæknir segist ekki taka gagnrýni þingmanna til sín enda beri honum lögum samkvæmt að skila tillögum til ráðherra. Ég held þetta sé frekar gagnrýna það er beðið meira samráð almennt séð. Og þú vilt náttúrulega ert fylgjandi því líka? Já, ég hef verið manna, voru ég og almannavarnir sem að kvöttu til þess að hafa þennan samráðsvettvang og ég hef marg oft talað fyrir því að nú þurfi fleiri að koma að borðinu og ræða málin og það þarf að taka tilliti fleiri sjónarmiða. Í sjónvarsfréttum í fyrradag var talað við fulltrúa stjórnarandstöðunnar aðgerðir ríkisstjórnarinnar nema Miðflokkinn. Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, formaður Miðflokksins, segist ekki treysta sér til þess að tjá sig aðgerðirnar, enda hafi ekkert samráð verið haft forsendur ákvarðana og aðgerða. Þingflokkurinn sé sömu skoðunar og óvissan sé allsráðandi og það sé það versta fyrir fólk og fyrirtæki. Alþingi kemur næst saman 27. ágúst til 4. september. Heilbrigðisráðherra segir mikilvægt að sætta ólík sjónarmið í aðgerðum vegna COVID-19. Mismunandi hagsmunir valdi togstreitu og tortryggni í samfélaginu og samráðsfundur sem Þórólfur talaði með fréttina undan stefnu og aðgerði vegna COVID-19 til lengri tíma var haldin í dag. Mér finnst svona eins og fólk sé almennt tilbúið að taka þátt í þessu verkefni. Svona út í þjóðfélaginu, maður sér það strax á viðbrögðum við þessum samráðsviðbrögðu hér. Markmið fundarins var að móta áherslur í aðgerðum vegna COVID-19, heyra ólík sjónarmið og auka samráð. 60 manns voru boðaðir á fundin, leita var til enn fleiri við undirbúning hans og þá gat almenningur tekið þátt í gegnum smáforrit. Meðal niðurstaða fundarins var að leggja áherslu á að finna örugga leið fram hjá heimsóknartakmörkunum á öldrunarheimilum og efla fjarheilbrigðisþjónustu. Listamenn lögðu áherslu á að draga úr fjöldatakmörkunum á viðburðum og að setja á lagginnar sjálfstæðan launasjóð fyrir listamenn. Jafnframt vildu fundargestir nýta húsnæði ríkisins og hótel í auknum mæli til skólakennslu og atvinnurekendur vildu að sóttvarnareglur yrðu skýrari og settar til lengri tíma. Siðfræðingur sagði í erindi sínu að nauðsynlegt væri að ólíkar raddir fengju að heyrast og gagnrýna spurningar að koma fram.
Þá þyrfti fólk að hafa sameiginlegan skilning á aðgerðum og hugtökum. Það er kannski það sem ég var að reyna að tala hér í dag. Hvernig við sem samfélag leggjum sama skilning í setninguna við ætlum að lifa með veirunni. Þannig að þetta verði ekki dauðu frasi. Og það er verkefni okkur allra og það er krefst heilmikillar umræðu í samfélaginu. Það sem að vantar enn og aftur er þessi leiðavísir sem að er stefna í málaflokknum þar sem að gert er ráð fyrir samráði í þeim málum sem að snerta ungt fólk. Þegar ég lít tilbaka á hvernig það hefur verið síðustu mánuði að þá hefði ég vilja sjá þennan varnagla sem að slík stefna er, vera til staðar. Og maður hefur til dæmis heyrta í samfélaginu líka fram að þessu að fólk svolítið byggjum skýrari reglur, eðlilega að tekur tíma fyrir reglur að skýrast, það hefur að breyta reglum og ef við ætlum að hafa reglur til lengri tíma þá þurfur það að vera svolítið skýrar. Þannig að það kemur ekki óvart að eitt af því sem allir hópar væru sammála er það að hafa regluverkið skýrt. Það nú þurfum við að búa okkur undir það að veiran sé partur af okkar daglega lífi næstu misseri og það er alveg ljóst að við þurfum þá að kalla að þau sjónarmið sem að koma frá því fólki sem að má eiginlega segja að aðgerðirnar bitni helst á. Það er sannarlega efniviður í ákveðna togstreitu og tortryggni sem á orðið komast þegar að er að ræða mismunandi áhrif og mismunandi hópa. Svandi segir fundin því ekki einungis hafa verið vettvang til að setja fram ólík sjónarmið, heldur einnig til að hlusta á aðra. Til greina kemur að halda annan samráðsfund eftir 3-4 mánuði. Þegar að afraksturinn er kominn og þá fer hann á samráðsgátt stjórnvalda, þar sem við köllum eftir ennþá fleiri sjónarmiðum. Og síðan verður þetta leiðarljós og grunnur fyrir okkur öll sem að erum í því að taka ákvarðanir, sama hvort að það er teimi sóttvarnalæknis eða ríkisstjórnin eða hver það er. Í Kastljósi kvöldsins verður rætt við Thor Aspelund, prófessor og einn höfunda spálíkansins sem stjórnvöld reiða sig á í baráttunni við COVID-19. Hertar ráðstafanir á landamærum Íslands byggja á að önnur bylgja faraldursins er í vexti erlendis. Í Kastljósi verður varpa ljósi á þróunina í nágrannalöndunum með aðstoð spálíkansins. Alex Navalny, helsti andstæðingu forseta Rússlands, er í öndunarvél þungt haldinn á gjörgæslu. Grunur leikur á að honum hafi verið byrlað eitur. Frakklandsforseti og kanslari Þýskalands lýsa þungum áhyggjum af heilsu Navalnys. Navalny var um borð í flugvél á leiðinni til Moskvu frá Síberíu þegar hann veiktist skyndilega. Hann var fluttur með hraði á sjúkrahús og lagður strax inn á gjörgæsludeild og settur í öndunarvél. Hann vildi bara svartan tjá в аэропорту, в кафе в аэропорту. И мы предполагаем, что его отравили, и очевидно, это произошло именно через чай. Никакой уверенности на сегодняшний день, что причиной его состояния является отравление. Это может быть, естественно, отравление рассматривается как одна из возможных причин ухудшения состояния. Verið að rannsaka hvað olli veikindunum, en stuðningsfólk Navalny er ekki bjartsýnt á að nokkuð komi út úr þeirri rannsókn. Ничего не будет, как обычно. Можно болтать, кричать, выходить на митинги, согласованные, не согласованные, им вообще плевать. Просто плевать. Максимум, что можно получить, это дубинка по башке. Í næsta mánuði verða sveitastjórnarkosningar í Rússlandi og hefur hann því verið á ferð og flugi í kosningabaráttu til stuðnings stjórnarandstæðinga. Navalny er einn helsti andstæðingur Vladimir Putins Rússlandsforseta og hefur ítrekkað verið fangelsaður og meinað að bjóða sig fram. Þetta er ekki fyrsta sinn sem grunur um að eitrað sé fyrir stjórnarandstæðingum í Rússlandi. Talið að eitrað hafi verið fyrir Navalny í fyrra og það sama á við liðsmann í aðgerðarhópnum Pussy Riot sem tjáði sig skyndileg veikindi Navalny í dag. Both myself and Navalny were active members of the Russian opposition and we assure that the only people that have the capability to target Navalny or myself are Russian security services with definite clearance from Russia's political leadership. Angela Merkel, kanslari Þýskalands og Emmanuel Macron, Frakklandsforseti, hafa boðið Navalny að koma til Frakklands eða Þýskalands og leggjast þar inn á spítala. Þau lýsa þungum áhyggjum af heilsu hans og Macron sagði Navalny einni velkomið að fá alþjóðlega vernd, kjósa hann að koma til Frakklands. Og við þetta má bæta að þýsk félagasamtök tilkynntu nú á 7. tímanum að sjúkraflugvél verði send til þess að sækja Navalny klukkan 10 í kvöld. Kamala Harris, varaforseti efni demokrataflokksins, fór hörðum orðum Donald Trump bandaríkjaforseta á landsfundi demokrata í gærkvöld. Aðgerðaleysi forsetans í koronaveiru faraldrinum hafi kostað marga líf og lífsviðurværi. It's been a long, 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 long,
Fjöldi tónlistamanna hefur komið fram á fundi demokrataflokksins í Wisconsin og glætt óvenjulegan landsfund lífi. Þar eru engir áhorfendur og aðeins örfáir blaða og fréttamenn vegna faraldursins. As you've seen by now, this isn't a normal convention. It's not a normal time. So tonight I want to talk as plainly as I can about the stakes in this election. Because what we do these next 76 days will echo through generations to come. Kamala Harris tók formlega við útnefningu sem varaforsetaefni flokksins í gærkvöld en hún talaði til flokksmanna frá Delaware, heimaríki forsetaframbjóðandans Joe Biden. Og henni var vel fagnað, meðal annars í Boston í Massachusetts. I accept your nomination for Vice President of the United States of America. It's a really proud moment to hear Kamala's acceptance speech. I think she's wonderful and smart and talented, and I think she's exactly the type of vice president we need to defeat Donald Trump. Harris fór hörðum orðum Trump í ræðu sinni og gagnrýndi viðbrögð hans við koronaveiru faraldrinum, kynþáttamisrétti og ofbeldi í garð svartra Bandaríkjamanna. Donald Trump's failure of leadership has cost lives and livelihoods. Útför Gísla Rúnars Jónssonar, leikara, leikstjóra og handritshöfundar var gerð frá Háteigskirkju í Reykjavík í dag. Gísli Rúnar kom víða við í íslensku listalífi í sjónvarpi, leikhúsi og kvikmyndum. Við athöfnina voru flutt uppáhalds sönglög hans auk þess sem vinir og fjölskylda minntust hans. Í minningarorðum var stutt í grínið enda skipaði hann sérstakan sess í íslenskri gamansögu. Gísli Rúnar lést 28. júli síðastliðin 67 ára að aldri. Því ég sem ungur hrokafullur grínisti hugsaði með mér, ég get grínað þennan mann undir borðið. Það gekk ekki. Það var ekki hægt. Það var eins og að skvetta olíu á eld. Ef þú sagðir honum einn orðabrandara, fjastu sex til baka. Og limru. Og út úr snúin málsátt. Og smátt breyttist ég bara í litla barnið sem horfði á Stellu í orlofi og vaffói spólu ítrekað og mér langaði bara til að segja ég fylgi þér hvert sem kafteinn. Ég skal berja hvaða Lions klúb sem fyrir þig. Lof mér að vera þinn, Julius. Hagfræðingur segir ekkert samhengi milli upphæðar atvinnuleysistrygginga og atvinnuleysis stærsta áskorun stjórnvalda síðan sem flestir haldi vinnunni. Fjármálaráðherra sagði í Kastljósi í gær að ekki kæmi til greina að hækka atvinnuleysisbætur því hærri bætur geti dregið úr hvata til atvinnuleitar. Samtök atvinnulífsins hafa einnig haldið þessu fram. Hagfræðingur vísar þessu á bug. Við vitum að ef að stjórnvöld slaka á kröfum eða liðka til við uppsagnir á starfsfólki, það eykur á atvinnuleysi mjög vel dokumenteraðar rannsóknir vandaðar sem hafa sýnt fram á þetta. En við vitum jafnframt að það ekki samhengi á milli atvinnuleysisbótaði upphæð, atvinnuleysistryggingar og atvinnuleysis. Svo að upphæðir eins og verður að ræða 20 til 25.000 krónur til eða frá hefur ekkert með atvinnuleysi að gera sem slíkt. Guðrún segir að hætta sé á tekju ójöfnuði ef stjórnvöld stiga ekki fast niður í aðgerðum gegn atvinnuleysi. Hún segir að fjölmargir þættir hafi áhrif á atvinnuleysi, svo sem hve lengi fólk heldur rétti til atvinnuleysisbóta, sálræn áhrif þessa missa vinnuna og skilvirkni vinnumarkaðarins. Smávægilegar jaðarbreytingar á upphæðinni hafi engin áhrif. Stærsta áskorunin núna sem stendur frammi fyrir stjórnvöldum að lækka og minnka atvinnuleysi. Við höfum ekki séð svona tölur áður sem að birtist okkur í mars og apríl. 18% af vinnuaflunum sem að misti vinnuna heildið að hluta. Og nú eru teikn á lofti að þeir sem að voru í hlutastarfi eru nú að verða atvinnuleysir. Guðrún ræddi efnahagslegar aðgerðir stjórnvalda á samráðsfundi vegna COVID-19 í dag. Hún segir óljóst hvort fé hafi verið varið með nægilega hnitmiðum hætti. Hagsmunir ferðaþjónustunnar hafi verið forgrunni til að byrja með og á sama tíma hafi verið litið framhjá hagsmunum annara. Almennar tilslakanir eða almennar peningagjafir eða eitthvað slíkt, það er kannski ekki einskilvirt eins og að reyna að finna hvar veikleikarnir liggja og gæta þess að einn atvinnugeiri verði ekki fyrir mikill í þenslu sem getur þá náttúrulega lagst yfir okkur öll. Við þurfum ekki á verðbólgu að halda. Steve Bannon, fyrrverandi ráðgjafi Donald Trumps Bandaríkjaforseta, var handtekinn í dag og ákærður fyrir fjársvik.
Bannon er sakaður að hafa svikið fjárfesta sem lögðu fram fjármagn alls 25 miljónir bandaríkjadala til byggingar múrs á landamærum Bandaríkjanna og Mexíkó. Bannon og þrír aðrir eru ákærðir en hann sjálfur sagður hafa fengið rúma miljón bandaríkjadala og nýtt þá í eigin þágu. Bannon sjötti náni samstarfsmaður Trumps forseta sem ákærður í embættistíð hans. Fyrir eru það þeir Michael Cohen, Paul Manafort, Rick Gates, Michael Flynn og Roger Stone. Jökulhlaup varð í Hvítá aðfaranótt þriðjudags þegar vatn úr lóni við Langjökul fann sér nýjan farveg. Mikil aurleðja hefur safnast við bakka árinnar allan Borgarfjörð. Flóðið varð aðfaranótt þriðjudagsinn samkvæmt mæli Veðurstofu Íslands fór rennsli Hvítár á hálfum sólarhring úr 90 rúmmetrum á sekundu upp í tæpa 260 rúmmetra á sekundu. Við mælistöðvar Veðurstofu náði flóðið hámarki klukkan 2 á nóttu. Talið að 3 til 4 miljónir rúmmetra af vatni hafi hlaupið fram. Það hefur enginn séð neitt í líkingu við þetta í ofanverðu vatnasvæðin á Hvítá. Það mátti litlu muna að þetta færi upp úr farvegum og taki brú á Hvítá fyrir innan húsavel. Já, mátti litlu muna að þetta kæmi bara neður í gegnum skóginn með veginum og niður í sumarbústaðabyggðina. Hvítá enn gruggug og víða hefur fundist dauður lax, jafnvel 15 metrum frá bökkum árinnar. Yfirborð Hvítár hækkaði hátt í 2 metra. Svo mikill aur barst með flóðinu að drullan víða 10 cm á þykkt. Hlaupið kom úr lóni sem myndaðist við Langjökul árið 2008 og hefur farið stækkandi. Alla jafna rennur úr lóninu til norðurs í Flosavatn sunnan Eiríksjökuls. Nú rann úr því til suðurs undir jökulsborðin og ofan í Svartá, þaðan sem það barst í Hvítá. Orsökina má rekja til hörfunar Langjökuls. Þannig menn hafa gert ráð fyrir því að ámóta flóð eða sambærileg flóð yrðu úr lónum sem að myndast víða við jökla landsins. Og við þekkjum dæmi það á mörgum stöðum á landinu að vatnsföll hafi verið að breyta farvegi út af hörfun jöklana eða að hafi verið að myndast eða að vera að hverfa lón og þetta eitt af mörgum dæmum það. Tómas segir að tíminn muni leiða í ljós hvort hlaup verði í Hvítá að nýju. Það ekkert ólíklegt að vatnsfarvegur undir jöklunum grói saman aftur og þá fari að hækka aftur í lóninu og svo hlaupi að nýju sem þessara lóna, jaðarlóna eru með þeim hætti. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur gerir ráð fyrir að á morgun sé útlit fyrir áframhaldandi norðaustanátt og bjartviðri í flestum landshlutum en skýjuðu við norðausturströndin og sums staðar þokulofti á annesjum norðan og austanlands. Hiti að 17 stigum suðvestanlands. Elín Björk fer nánari við veðrið að loknum íþróttum og þær eru í kvöld í umsjá Þorkels Gunnars Sigurbjörnssonar. Knattspyrnulið sem koma til Íslands geta farið í vinnu sóttkví við komuna. Íslensk félagslið mega þó æfa en ekki keppa. Erlend lið mega þó spila. KR-ingar telja ekki það sama ganga yfir alla hvað varðar undan þáuna. Karlalið KR nú í almennri sóttkví. Kvennalið Breiðabliks hefur ekki fengið á sig marki næstum heilt ára á Íslandsmótinu í fótbolta. Íþróttir hér eftir fréttir. Helstu fréttikvöldsins sóttvarnalæknir segir að takist að ná tökum á koronavírusmitum verði fljótlega slakað á hömlum innanlands. Hann segir landamæra aðgerðir verða endurskoðaðar eftir 1 til 2 vikur. Heilbrigðisráðherra segir togstreitu skapast í samfélaginu ef ekki næst að sætta ólík sjónarmið í aðgerðum vegna COVID-19. Samráðsfundur stjórnvalda og hagsmunaaðila var haldinn í dag. Frakklandsforseti hefur boðið Alexei Navalny, helsta andstæðingi Rússlandsforseta, alþjóðlega vernd. Navalny liggur meðvitundarlaus og þungt haldinn á sjúkrahúsi í Síberíu. Grunur leikur á að honum hafi verið byrlað eitur. Hækkun atvinnuleysisbótaleið er ekki til aukins atvinnuleysis að mati hagfræðings sem segir málefnið stærstu efnahagslegu áskorun stjórnvalda. Við verðum hér aftur með fréttir klukkan 10 í kvöld. Haukur Hólm flytur fréttir í útvarp á sama tíma. Nýjar fréttir á rú.is allan sólarhringinn. Þessum fréttatími lokið verði sæl.